ziepc nzaangc jaax wuov diuh jauv, dongh yie nyei Ziouv Yesu duqv yangh. Weic ninh nyei hnamv ninh ganh ginv yangh. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Maaih norm ziangh hoc lungh ndiev duqv yienx, duqv yunh 10 baac diuh yungh dorngx. Ninh zuqc dingc daaih ziangh zuqc liouh cuotv. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei qaqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih njoux zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, yie duqv njoux. Mbuo nyei za'eix maiv haih jouh ganh, mbuo nyei zuiz zaeqc jauv maiv haih sung. Mv baac Ziouv Yesu ganh jauv nzengc. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyei buoz-maaic zuiz lingh ndouh jienv, Ziouv Yesu mietc nzengc zuiz nyei qaqv. Ninh nyei nziaamv nzauh nzengc mbuo zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, duqv bungx nqoi. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei qaqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih zuov yie nzuonx. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh daaih liuz aengx nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, duqv njoux weic Yesu. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu Giduc, jaaix jiex nyei zingh nyeic, yiem tin-dorngh liouh jiex nyei fuqv, bun taux yie nyei maengc, yie za'gengh mbuoqc horngh, duqv Tin-Hungh nyei fuqv caux Ziouv nyei en. En se Tin-Hungh bun, dongh mbuo maaih ziqc duqv nyei. Ziouv korv-lienh maaih bun mbuo horpc zuqc duqv nyei. Ziouv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, duqv caux Ziouv juangc laengz ziangh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv maaih baengh orn. Ziouv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, duqv caux Ziouv juangc laengz ziangh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeih daaih nyei. Laengz zingh Tin-Hungh weic Yesu ceix nyei fuqv, duqv Singx Lingh liouh fuqv bun taux zuiz-mienh. Ziouv Yesu Giduc, yiem tin-dorngh nyei fuqv, mbuo zuiz-mienh duqv zipv fuqv deix. yaac zuqc liouc bun mienh. Hnangv wuom ginv caux wuom guaengx liouc fu'jueiv. Corc maaih mienh camv yaac maaih gaengh zipv Ziouv nyei fuqv. Longc jiex nyei fuqv se Ziouv Yesu Giduc. Tov korv-lienh domh zuiz-mienh, bun goiv hnyouv zuonx sienx Ziouv, bun siang-yungz jiex duqv siang-ziangh maengc yiem Ziouv. Ziouv korv-lienh lungh ndiev mienh, duqv jangx goiv hnyouv sienx Ziouv. Zipv Ziouv nyei domh njoux en, zuiz-mienh hnamv maiv zaih nyei en. Weic Ziouv Zaangc Diex baaix Yesu jiex daaih njoux, yiem tin-dorngh liouc jiex daaih nyei domh fuqv. 10 zaang, jaax yie duqv zipv Ziouv nyei korv-lienh. Weic 10 zaang, jaax Ziouv nyei en liouc taux yie maengc. Yietc zungv nyei hnamv dongh yie duqv zipv, hnangv wuom liouc cuotv, hnangv mbiungc liemh njiec. Yesu ganh zuqc dingc daaih, yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Meih nyei nziaamv liouc cuotv weic nzaaux yie nyei zuiz. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Yesu maaih norm dorngx, Ziouv nyei korv-lienh yietc liuz maiv jomc. Maaih norm dorngx, Ziouv nyei en liouc cuotv ndongc yaac jangx. Yie duqv buangh Ziouv hnamv yie wuov dauh, Ziouv nyei hnamv liouc njiec buangv yie hnyouv. Weic Ziouv nyei 10 zaang jaax, yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Meih nyei nziaamv liouc cuotv, yie zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Yesu, yie nyei hnamv yiem Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv. Ziouv zuov yie nzuonx, Ziouv dorh yie maengc. Yie qiemx nyei nyungc-nyungc, yie lorz buatc yiem Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv Yesu. Weic Ziouv nyei 10 zaang jaax, yie nyei zuiz nzaaux nzengc. Yie zipv Ziouv nyei hnamv, yie zipv Ziouv nyei maengc. Weic Ziouv nyei 10 zaang jaax, yie laengz nyunc fungx yie maengc. Ziouv gengh beiv fuqv haic, Ziouv gengh mbuoqc horngh haic, Yesu. O Ziouv, zuov yie nyei Ziouv. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh eix. Ziouv aac, maaih maaih haaix dauh zien hnangv meih, kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en-ndoqv haih bun taux zuiz-mienh. Ziouv hnamv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien leiz gunv yunh baengh fingx, longx jiex nyei se maaih Ziouv zanc-zanc caux yiem. O Ziouv, meih zoux wuonv haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun hnamv hnyouv nyei mienh. Zoux zuqc ndaauv doic deic guoqv mienh nyei mienh, zoux torngv-baaix tengx dangx jienv mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx yie hingh jiex win-wangc, zoux ndaauv gauh dorngx yiem nzauh nyei hnoi. Zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh, Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. Ziouv, Ziouv Yesu, njoux yie dongh zuiz-mienh. Meih ndaangc yie nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Meih daaih weic yie bun yie ziangh weic meih. Meih nangh hingh jiex mienh cingx daaih nyei qaqv. Meih bungx nqoi ndoqv yie nyei zuiz-mingh. O Ziouv, dongh zuoqc yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dorh zieqc ninh, weic Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh. Mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorqv yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo. Ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun. Ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Zien weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Yie sienx gorngv jiex daaih norm hnyangx, jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Yiem naaiv mingh wuov douc, yiem naaiv mingh hoz nqaang, yiem naaiv mingh nqa'haav hingv, mbuo mouz laanh mienh mbuo yaac zuqc qiemx zuqc Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Weic naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh aeqv, haaix nyungc haih orn duqv mbuo nyei hnyouv? Yie sienx gorngv Ging-Sou mengh nyei, mbuo haih orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac weic zuqc hnyouv, weic zuqc Ziouv zoux orn hnyouv nyei gorn. Weic zuqc Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem, kungx zanc-zanc caux mbuo yiem nyei mienh haih orn mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, mbuo juangc jienv koi mingh oc. Singx Nzung Sou 119 zaang, 129 yiemc mingh taux 136 yiemc. Mbuo koi jienv mbuo Ging-Sou oc, mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou duqv, mbuo nyei m'zing laic deix mangc jienv guaic fangx linh duqv nyei. Yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang, 129 yiemc mingh taux 136 yiemc. Mv baac se gorngv mbuo maaih deix mbuo jangx duqv jiex daaih mbuo hoqc jiex nyei oc. Yie oix bun mbuo nzuonx mingh jangx taux cin-ndaangc dongh mbuo hoqc jiex daaih nyei. Jangx jienv oc, yietc zungv gorngv taux Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac ndongc haaix jienv, ndongc haaix jaaix, ndongc haaix maaih lamh longc. Ziouv nyei waac haih zoux nyungc-nyungc bun taux mbuo nyei maengc. Jiex daaih mbuo hoqc taux yiem Singx Nzung Sou 119 zaang nor, mbuo gorngv mbuo zuqc gan longx Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc zaangh jienv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc liepc eix gan Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc ngorc Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc kaux Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc jorm hnyouv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc hoqc linc Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc sienx Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc mv dungx leih nqoi Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac. Liuz mbuo ei jienv Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi oc, mbuo orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Mbuo maaih Ging-Sou nor, yie doqc mbuo mangc jienv Singx Nzung Sou 119 zaang 129 yiemc. Meih njaaux nyei waac gengh peix fuc haic. Weic naaiv yie longc hnyouv gan jienv mingh. Meih nyei waac porv nqoi se hnangv ziux njang nor, bun maiv nangc hiuv camv nyei mienh bieqc hnyouv. Yie morngx nqoi nzuih tauv qiex hae hae nyei, weic zuqc yie za'gengh oix meih nyei lingc. Tov huin mangc yie yaac korv-lienh yie, hnangv meih zoux jiex weic hnamv meih nyei mengh wuov deix mienh. Tov meih longc meih nyei waac bun yie nyei zaux-mbiec haih caaiv duqv jienv, yaac maiv dungx bun haaix nyungc zuiz gunv yie. Tov tengx yie biaux ndutv zeix yie wuov deix mienh, weic bun yie haih ei jienv meih hatc nyei waac. Tov meih nyei hmien ziux njang meih nyei bou, yaac tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Yie nyei wuom-mueic liouc njiec hnangv ndoqv nor, weic zuqc mienh maiv ei meih nyei leiz-latc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix oc, mbuo hnangv haaix duqv orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Mbuo hnangv haaix zieqv duqv orn hnyouv nyei Ziouv, liuz mbuo hnangv haaix duqv orn hnyouv liuz yiem mbuo nyei maengc, mbuo hnangv haaix orn mienh nyei hnyouv oc. Hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aah, yiem naaiv seix zaangc za'gengh maaih yaac haih maaih ziex nyungc hoic, ziex nyungc daaih ging-borqc, ziex nyungc bun yie mbuo haih maaih kouv naanc kuonx naanc yiem maengc. Laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo jiex daaih, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo saauv nzuonx yie mbuo nyei maengc, yie mbuo mangc nzuonx yie mbuo maengc jiex daaih, yie mbuo gengh buatc duqv nqaengc yaac buatc duqv cing Ziouv nyei qaqv zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo yaac sienx dingc Ziouv aengx goux jienv yie mbuo mingh wuov douc, mingh nqa'haav hingv, Zaangc Diex. dieh hnyangx nyei sic, nqa'haav hingv nyei sic, njang hnoi nyei sic, yie mbuo mv hiuv duqv maaih haaix nyungc cuotv daaih. Mv baac yie mbuo sienx dingc Ziouv goux jienv yie mbuo, weic zuqc Ziouv cau fiem taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo maaih lamh hnamv, yie mbuo maaih lamh kaux, yie mbuo duqv orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac, weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong, Singx Lingh dorh Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv. Hnangv Baulo tov yiem Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc nor, tov Tin-Hungh dongh bun yie mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun yie mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc yie mbuo sienx ninh. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun yie mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Yesu mienh, yie mbuo mv daan gorngv yie mbuo maaih lamh kaux, yie mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc yie mbuo hnamv nyei gorn se yiem Yesu. Yie mbuo maaih lamh hnamv, maaih njien-youh, maaih baengh orn, weic yie mbuo duqv Ziouv nyei waac zanc-zanc orn yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnangv jangx jiex daaih daux gaux nor, jienv yie mbuo nyei mauv, yie mbuo mouz deic cuotv mingh dieh hnyangx, se bun yie mbuo mauv, bun yie mbuo oix hiuv duqv Ziouv, bun yie mbuo haih hnamv Ziouv yaac haih ei Ziouv, yie mbuo haih zoux mv deix yietc zungv, se weic zuqc yie mbuo doqc Ziouv nyei waac, yie mbuo muangx Ziouv nyei waac, yie mbuo ei Ziouv nyei waac. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yesu nyei mienh orqc, sienx Yesu nyei mienh, mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv zuqc cai taux naaiv orqc. Mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc qiemx zuqc Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, weic Ziouv nyei waac orn. Mbuo gorngv Ging-Sou ninh gorngv mbuo qiemx zuqc orn naaiv maaih leiz gorngv mbuo mouz laanh mienh aqv, zoqc deix camv deix maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc Ziouv orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ziouv naaic zoux orn hnyouv nyei gorn. Ninh nyei waac naaic zanc-zanc haih orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv E^li^fatv gorngv yiem Yopv wuov buonv sou da'hmz zaang da'cietv yiemc orqc, ninh gorngv, Mv baac mienh cuotv seix zungv zuqc buangh kuonx naanh hnangv douz-fing ndaix faaux. Orqc, E^li^fatv gorngv nyei eix leiz se gorngv mbuo mouz laanh mienh duqv seix jiex, duqv buangh jiex yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo ih zanc lunx baan yiem mbuo nyei deic-bung naaic, mbuo mv nangc bieqc hnyouv taux mv yiemc Ging-Sou orqc. Weic zuqc mbuo lunx baan nyei mienh naaic, mbuo mv buov douz hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mienh nor. Mv baac mbuo gox baan mienh naaic, mbuo hiuv duqv nyei, zinh ndaangc mbuo gox baan mienh naaic, mbuo buov jienv douz, douz-nzauc yiem ndau orqc. Liuz mbuo longc zaangh buov orqc, mbuo zorqv zaangh mingh buov jienv douz zieqc hiaangx jienv mingh. Mv baac dangh mbuo buatc douz daic jienv mingh nor, mbuo dorh zaangh mingh nzopv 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 deix orqc. Liuz nor douz-fing ndaix nziaaux buonc, liemh zeih nziaaux daaih fai orqc, buonc daaih douz-fing ndaix ndaix ndetv zuqc mbuo. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic se gorngv mbuo cuotv seix daaih orqc, weic zuqc zuiz bieqc baamh gen yiem Aa^ndam caux Haawaa zoux nyei zuiz liuz, mouz laanh mienh cuotv seix daaih hnangv, ndongc haaix baac zaih ndaang-nziouv zanc mbuo haih buangh zuqc kuonx naanh hnangv douz-fing ndaix faaux. Mouz laanh mienh maaih ziangh hoc zaih ndaang-nziouv zanc buangh kuonx naanh, kouv naanc, zuqc hoic, maaih deix naaic liemh zeih buangh zuqc sic. Hnangv yie gorngv nor, hnangv zinh ndaangc mbuo deic-bung nor mbuo buatc taux, zinh ndaangc loz-hnoi mienh naaic, nyungc douz naaiv yie buatc nyei, mbuo zueiz jienv ndau gorngv waac nziaauc yaauc nyei. Aav dangh liemh zeih mbuo buatc orqc, ziangh guanh nyei mienh biu jiez sin nzengc, weic zuqc hnyouv douz-fing ndaix daaih, puotv naaiv puotv wuov nyei. Yie sienx gorngv mbuo gox deix baan mbuo jangx duqv norm fangx nyei. Mbuo nyei maengc se hnangv nor mbuo buatc taux yiem naaiv deic-bung orqc, fai gorngv yiem naaiv seix zaangc naaic, mbuo naaic zaih ndaang-nziouv zanc maaih buo nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc orqc. Mv deix buo nyungc naaiv, hnangv yie gorngv zaih ndaang-nziouv zanc daaih yiem taux mbuo nyei maengc nyei. Mv deix buo nyungc da'yietv nyungc orqc, gorngv taux gorngv buangh jienv kuonx naanh. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo buangh jienv kouv naanc, kuonx naanh nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc hnangv nor. Fai gorngv mbuo ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo buangh baac kuonx naanh nyei sic. Fai orqc, da'faam nyungc orqc, maiv lauh mbuo zuqc buangh zuqc kuonx naanh. Naaiv naaic bun mbuo, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo buangh jienv sic, kov buangh baac sic, mv lauh buangh sic. Mbuo maaih youh nzauh, kov hingh jiex youh nzauh mingh, mv lauh aengx maaih yietc nyungc youh nzauh daaih taux mbuo nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv daaih zanc-zanc hnangv nor, mv baac mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo maaih Ziouv nyei waac orn mbuo hnyouv, weic zuiz orqc, mouz laanh buangh kuonx naanh, kouv naanc, simv ndutv mv deix sic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh aeqv, mbuo maaih Ziouv nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, maaih Ziouv nyei waac daaih nunz mbuo nyei hnyouv, maaih Ziouv nyei waac daaih zorc mbuo nyei hnyouv. Sienx Yesu mienh aeqv, mbuo buangh mv deix kuonx naanh, kouv naanc, ging-borqc nyei ziangh hoc naaic, mbuo duqv Ziouv orn mbuo nyei hnyouv, yaac duqv Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo haih orn mienh nyei hnyouv. Mv zeiz gorngv, o, Tin-Hungh orn liuz meih hnyouv orqc, naaic gengh bun meih duqv longx, mv zeiz orqc. Tin-Hungh orn meih hnyouv weic bun meih haih orn mienh nyei hnyouv. Weic haaix nyungc orqc? Bun meih haih gorngv zingh ginx, o, yie zinh ndaangc buangh zuqc nyei sic ndongc naaiv. Ih zanc meih buangh zuqc nyei sic, meih yaac haih diev duqv nyei. Nyungc zeiv orqc, hnangv mienh buangh zuqc, ih zanc zuqc nzaaux nziaamv fai orqc, nyei maa haih zoux zingh ginx gorngv, zinh ndaangc yie buangh zuqc, zuqc nzaaux nziaamv, mv baac Tin-Hungh hnangv nor njoux yie, Tin-Hungh hnangv nor dorh jienv yie, bun yie haih hingh jiex naaiv. Meih buangh zuqc mv baac mv duqv haaix nzauh, gunv bungx hnyouv Ziouv, weic zuqc meih duqv jiex liuz, Tin-Hungh orn meih hnyouv liuz, ih zanc bun meih haih orn mienh nyei hnyouv. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, Yesu mienh naaic mbuo haih duqv orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Mv norm buoqc zaangc orqc, benx nqa'haav laai norm buoqc zaangc yiem naaiv 2024. Dieh norm buoqc zaangc orqc, benx 2025 aqv. Jiex daaih yiem mbuo nyei maengc fai gorngv jiex daaih wuov norm hnyangx, mbuo mouz laanh mienh zoqc deix camv deix mbuo buangh kuonx naanc, kouv naanc, kuonx fiem, kuonx eix, kuonx hnyouv nyei sic. Mbuo buangh nyei orqc, mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Orn joux waac naaiv orqc, Janx nyei waac orn naaic tengx baav jienv. Duqv Tin-Hungh nyei waac daaih tengx baav jienv mbuo, bun mbuo haih souv duqv wuonv, bun mbuo mv king, bun mbuo mv ndortv, bun mbuo mv zuqc guangc maengc. Naaiv mbuo buatc taux nor, yiem orn naaiv maaih leiz gorngv Singx Lingh naaic orn hnyouv nyei mienh. Singx Lingh naaic bun mbuo mangc taux nyungc mengh nyei gorngv Singx Lingh naaic ninh yiem hlen nyei mienh. Weic bun mbuo haih duqv, mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, haaix nyungc kuonx naanc, maaih Tin-Hungh nyei waac, maaih Singx Lingh daaih orn jienv mbuo. Mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc kuonx naanc fai kouv naanc orqc, mv gunv gorngv Ging-Sou nyei waac gorngv, mv gunv gorngv mbuo maaih wuom-mueic, oix zuqc ndiepv njiec, oix zuqc liouc hnangv wuom njiec. Mv gunv mbuo nyei hnyouv weic haaix nyungc mun, sin weic haaix nyungc kouv, mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv weic bun mbuo hnangv wuom-ginv orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo jangx jienv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv hnangv wuom-ginv nor, bun mbuo haih liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ganh laanh mienh. Wuom-ginv orqc, mbuo naaic benx hnangv Janx nyei waac gorngv, mbuo naaic benx wuom-ginv, benx wuom-guaengv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor mbuo nongc wuom-guaengv mi'aqv, mbuo nongc pipe, mbuo mv nongc wuom-ginv mi'aqv. Mv baac pipe naaic ninh zaangh jienv wuom bun wuom daaih. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo zuqc benx wuom-ginv, wuom-guaengv, liouc Tin-Hungh nyei en, liouc Tin-Hungh nyei fuqv, liouc zingh ginx orqc bun taux mienh. Nzunc baav naaic yiem mbuo nyei maengc naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naaic mv zeiz ca'bouc. Tin-Hungh maaih lengc jeiv nyei sic bun mbuo buangh zuqc, bun mbuo buangh zuqc liuz bun mbuo mv maaih dorngx kaux, mv maaih dorngx mingh, liuz bun mbuo mangc taux Tin-Hungh hnangv Yopv nyei maengc nor. Liuz mbuo mangc dingc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo naaic hnangv yie gorngv nor, mv daan hnangv, Tin-Hungh longc mbuo orqc liouc orn hnyouv bun taux buangh kuonx naanc nyei mienh. Mbuo se benx buoz, benx nzuih, benx tengx kuonx naanc jaiv ninh mbuo nyei youh nzauh, jaiv ninh mbuo nyei buangh zuqc nyei sic. Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv nyei mienh orqc, Tin-Hungh nyei waac naaic orn hnyouv, orn mbuo nyei hnyouv. Mv daan gorngv mbuo duqv zipv nyei mienh hnangv, mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic oix mbuo liouc mbuo duqv zipv nyei bun taux ganh laanh mienh. Mbuo mienh nyei fingx yietc nyungc naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv, mbuo gorngv nzuih jaaix nor orqc. Maaih deix nzuih jaaix duqv horpc, maaih deix nzuih jaaix duqv mv horpc. Mbuo horpc zuqc gorngv nyei mv gorngv, Ging-Sou ninh gorngv naaic benx zuiz. Mv baac mv horpc zuqc gorngv nyei mbuo gorngv dorngc Tin-Hungh nor yaac benx zuiz fih hnangv nyei. Weic naaic mbuo buatc taux cing-mengh nyei orqc, gorngv taux naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Weic naaic ih hnoi mbuo mangc taux da'yietv jiex nyungc orqc, Tin-Hungh se orn hnyouv nyei Ziouv. Ninh longc ninh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Yiem naaiv seix zaangc orqc, mbuo oix zuqc ceng, Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex, yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh. Mbuo maaih nyungc-nyungc kuonx naanh, maaih nyungc-nyungc kuonx naanh, ninh orn mbuo nyei hnyouv weic bun mbuo aengx haih orn buangh zuqc haaix nyungc kuonx naanh nyei mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh hnangv naaiv nor orn mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac hnangv naaiv nor orqc orn mienh nyei hnyouv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'1 zaang da'3 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv orqc, liuz bun mbuo orn mienh nyei hnyouv. Maaih camv nyei, Maaih deix mienh naaic ninh mbuo buangh zuqc sic yiem ninh mbuo maengc oc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv, O, mbuo nyei maengc maiv benx. O, mbuo buangh zuqc sic oc, kuonx naanh nyei sic. O, laaic duqv gorngv lungh ndiev mienh mv buangh, yie ganh buangh hnangv. Liuz ninh mbuo hnamv taux korv-lienh ninh mbuo ganh, liuz ninh mbuo jiez gorn guaix Tin-Hungh. Mv baac zien sic naaic mv maaih yietc nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, Janx nyei waac heuc sovereignty of God oc. Mv maaih yietc nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh mv hiuv duqv, Tin-Hungh mv liuc leiz ziangx. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo buangh nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic weic maaih nyungc bun mbuo haih buatc Tin-Hungh gauh nqaengc, bun mbuo buatc Tin-Hungh gauh mengh, weic bun mbuo gauh haih bangc kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh se orn hnyouv nyei Ziouv. Ninh korv-lienh mbuo weic ninh korv-lienh ninh njoux mbuo. Weic ninh korv-lienh nyei mienh oc, ninh orn mbuo nyei hnyouv dongh mbuo buangh zuqc kuonx naanh nyei sic. Ninh korv-lienh, korv-lienh naaic Ziouv nyei juoqc setv, Ziouv nyei fiem-fingx. Korv-lienh naaic dongh mbuo duqv, dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei. Ninh korv-lienh mbuo oc, ninh nyei mercy, ninh nyei en naaic dongh mbuo duqv nyei. Mbuo buatc taux mbuo buangh kuonx naanh liuz, mbuo duqv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh oix mbuo orn mienh nyei hnyouv fih hnangv nyei dongh mbuo buangh zuqc nyei. Hnangv Janx nyei waac gorngv, meih daqc jiex heh nyei mienh taux wuov kang meih haih mbuox zuqc mienh. Se gorngv meih mv buangh jiex nyungc sic, mv buangh jiex wuov kang sic nor, mienh buangh zuqc nor, meih haih bieqc hnyouv deix nyei. Mv baac meih ganh mv duqv seix jiex, meih mv hiuv duqv. Mv baac meih ganh duqv seix jiex nor, meih aengx gauh hiuv duqv deix, meih aengx gauh haih orn duqv mienh nyei hnyouv. Weic naaic oc, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh oix mbuo orn mienh nyei hnyouv dongh mbuo duqv orn nyei. Sienx Yesu mienh naaiv yietc nyungc gong mbuo zoux nyei oc. Mbuo hnamv gaax, mbuo haih orn haaix dauh mienh nyei hnyouv? Mbuo yiem mbuo biauv zong naaic, mbuo haih orn mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo haih orn mbuo hmuangv doic nyei hnyouv. Zoux auv zoux nqox mbuo haih orn doic. Zoux die zoux maa caux fu'jueiv mbuo haih orn doic. Yiem jiu-baang mbuo haih laanh orn laanh nyei hnyouv. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc mienh orn mbuo nyei hnyouv nyei, qiemx zuqc mienh gorngv waac longx nyei bun mbuo. Yie mbuo jangx jienv yie gorngv yie mbuo yietc guanh, yietc hlaax nyeic yietc guanh yietc zungv dongh yie naaiv, yiem mbuo nyei nquenc naaiv gapv zunv, yietc zungv dorh jiu-baang mienh gapv zunv daaih liuz, ninh mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv zaah Ging-Sou, juangc jienv caangh laangh oc. Maaih dauh zunh doz mienh ninh gorngv mbuox yie mbuo, ninh gorngv ninh aeqv, nzunc nzunc mienh fiev fienx bun ninh nor, dongh fiev daaih orn ninh hnyouv deix ninh siou jienv yiem ninh office yietc daapc nor. Nzunc baav yiem ninh nyei maengc ninh maaih nzauh fai maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc ging-borqc, maaih ziex nyungc ndortv hnyouv jauv nor, ninh koi ninh deix fienx daaih doqc orn ninh nyei hnyouv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Yie gorngv nyei eix leiz se oc, mouz laanh mienh, mv gunv mbuo haaix laanh mienh baac, mbuo zoux haaix nyungc mienh, mbuo haaix setv mienh, haaix nzangc mienh, duqv mbu'ziex hnyangx baac, meih gox nzengc, meih yaac qiemx zuqc mienh orn hnyouv nyei. Mv dungx gorngv, O, yie gox nzengc aqv, mv qiemx zuqc mienh orn nyei hnyouv aqv. Mv zeiz. Gox nzengc aqv oc, mbuo yaac zuqc qiemx zuqc mienh orn mbuo hnyouv gorngv mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz, mv duqv tuix bouc. Mbuo baamh mienh oc, duqv Tin-Hungh orn hnyouv lengc jeiv sienx Yesu nyei mienh, bun cing mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv orn hnyouv, yaac bun cing mbuo baamh mienh zanc-zanc maaih kuonx naanh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo maaih deix hnangv yie gorngv nor, kuonx naanc, kouv naanc, maaih ziex setv ziex nzangc nyei. Orn hnyouv nyei Ziouv naaic ninh zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo buangh kuonx naanh nyei ziangh hoc. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc, weic haaix nyungc mbuo buangh kuonx naanc, kuonx naanh, Tin-dorngh Diex ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh zanc-zanc cau fiem taux mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Haaix nyungc mienh haih zanc-zanc orn meih hnyouv, dongh zuqc zanc-zanc caux meih yiem nyei mienh. Zanc-zanc caux meih yiem mienh, nduqc nyungc nduqc dauh, naaiv se Tin-Hungh. Tin-Hungh Singx Lingh oc. Cuotv liuz naaic, mbuo ganh nyei hmuangv doic yaac mv zanc-zanc caux mbuo yiem, mv zanc-zanc haih orn mbuo nyei hnyouv. Ninh se zoux orn hnyouv nyei Ziouv, orn hnyouv nyei gorn oc. Tin-Hungh naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo jangx jienv oc, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv dauh, bun mbuo nyei maengc mv daaih hnangv goux jienv. Maaih camv nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv mbuoqc Singx Lingh gunv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei heuc mbuo oc, mv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei douz, oix zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mv dungx bun diuv gunv ni oc. Ging-Sou ninh gorngv aqv, maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei Tin-Hungh waac, mbuo bun Singx Lingh longc Tin-Hungh waac daaih gunv jienv mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux orn hnyouv hnangv yie gorngv nor, yiem Janx-Gikc nyei waac naaic, yiemh hlen naaic. Tin-Hungh naaic heuc yiemh hlen oc, yiem ga'hlen. Orn hnyouv nyei mienh naaic yiem ga'hlen tengx ganh dauh. Ging-Sou gorngv Singx Lingh naaic tengx orn hnyouv nyei Ziouv, weic zuqc Singx Lingh naaic yiem oc, zanc-zanc tengx. Mv zeiz gorngv yiem ga'hlen oc, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo zuiz-mienh hnangv haaix duqv cing-nzengc Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz oc? Weic zuqc mbuo zuiz-mienh duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo, fioux nzengc mbuo nyei hnyouv, liuz cing-nzengc Singx Lingh cingx daaih haih yiem hnyouv. Yesu gorngv oc, yiem Yo^han Sou 14 zaang naaic mbuo buatc taux nyei 16 yiemc naaic, kungx zanc-zanc caux mbuo yiem nyei Ziouv haih zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh naaic hnangv nor. Mv daan hnangv oc, Singx Lingh daaih orn sai-gorx mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh tengx orn hnyouv, tengx qaqv, tengx za'eix, tengx dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, tengx jaiv sic. Mbuo buatc nzunc baav naaic yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor oc, mbuo buangh zuqc domh sic yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor mbuo jouh Tin-Hungh, mbuo daux gaux. Mbuo daux gaux liuz mbuo nyei sic mv yienc oc. Mv baac mbuo buatc sic naaic yienc mi'aqv. Sic naaic mv yienc, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic daaih aqc nyei, mv baac mbuo nyei perspective, mbuo buatc taux sic naaic yienc mi'aqv. Naaiv naaiv Ging-Sou buangv nzengc, se gorngv mbuo jangx duqv nyei saah, yiem loz-ngaengc waac, mbuo Janx nyei waac haaix Elijah nor, mbuo mienh nyei waac E^li^yaa nor oc. E^li^yaa oc, ninh maaih sienx fim haic. Daux gaux oc, mbuo buatc mbiungc duih, lungh duih, daux gaux bun lungh mv duih mv duih. Ninh oc, caux ninh heuc guaic lungh douz njiec daaih buov oc, liuz ninh daix nzengc mv deix jaav nyei douc waac mienh oc. Liuz maaih dauh hungh maac nor, hungh maac waaic lorz qangx daix ninh. Ninh gamh nziex gorngv fungc tiux jienv mingh biaux, mingh deic-bung-huaang biaux bingx oc. Bingx jienv mbaengx-kuotv, ninh gamh nziex gorngv yiem mbaengx-kuotv, ninh gorngv, mienh mv maaih haaix dauh sienx Yesu, mienh cuotv nzengc Tin-Hungh mi'aqv. Yie ganh sienx hnangv. Tin-Hungh gorngv, mv zeiz meih ganh sienx oc, maaih ziex cin nyei mienh sienx fih hnangv nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Sic mbuo buatc oc, mv gunv sic haaix aqc mv baac ninh nyei perspective, ninh buatc sic yienc mi'aqv. Ninh jiez gorn ninh buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh hatc maaz haih daux gaux oc. Tin-Hungh ziec douz ziec mv deix ga'naaiv oc, saeng-kuv ninh gorngv pietv jienv wuom, liuz douz ziec daaih ziec nzengc mv deix, ziec mv deix ga'naaiv mingh. Buatc Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic ndongc naaiv. Mv baac aav dangh maaih dauh mienh zunc hoic ninh nyei maengc hnangv, ninh biaux bingx jienv mbaengx-kuotv, uv, maiv dauh sienx naaiv, haaix dauh cuotv nzengc mi'aqv. Ziouv aah, bun yie daic gauh longx. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Weic zuqc ninh mv buatc oc, liuz zuov taux ninh buatc Tin-Hungh nyei qaqv oc, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, se daaih yienc oc. So naaic Janx nyei waac gorngv perspective. Naaiv yaac fih hnangv oc, buangv nzengc nyei Ging-Sou, zorqv mbuo mangc Yosepv oc. Yosepv nyei maengc yaac hnangv nor nyei. Yosepv naaic mbuo buatc taux hnangv nor oc. Ziangh horngh nyei mienh, ninh gorx mbuo haaix dauh nzorng ninh, weic zuqc ninh die a'hneiv ninh, bun ninh duqv lui longx nyei lui. Weic zuqc mv dauh dorn naaiv ziangh horngh haic, wuov deix mv muangx waac, mv dauh ziangh horngh bun lui ga'yaauc deix ninh. Ninh gorx mbuo gauh nzorng ninh. Ninh gorx mbuo gorngv, mbuo hnangv naaiv zoux oc, naaic die hnamv haic ninh. Mv dauh lov daaih taux naaiv gox mbuo oc, zorqv ninh dapv jienv kuotv, bun ninh daix ninh fai? Mv duqv daix. Daix naaiv dangh mv yaauc, hnangv dorh ninh maaic mingh. Mbuo buatc oc, dorh ninh maaic mingh oc, hnangv nor mbuox ninh die, ga'baeqc mbuox ninh die gorngv, O, saeng-kuv ngaatc meih dorn daic mi'aqv loh. Mv gaax mv deix lui, meih ndongc naaiv hnamv nyei lui, buangv nzengc nziaamv, zorqv saeng-kuv nziaamv an jienv bun ninh die, nduov ninh die zungv haih daic nyei oc, nzauh gorngv haih daic nyei. Liuz ninh zuqc maaic mingh tengx mienh zoux nouh, tengx baeng-bieiv zoux nouh. Ninh hnangv nor zoux, zoux longx nyei sic, goux ninh nyei biauv zong ziex nyungc goux longx gorx. Mv baac mv dauh baeng-bieiv nyei mienh oc, ninh auv buatc ninh ziangh duqv longx, mueic jieqv haic ninh, Daaih caux yie, daaih caux yie, daaih caux yie. Haaix zanc gorngv naaic, ninh maaih nzunc nor ninh bieqc wuov coux mingh oc, ninh zorqv nanv jienv ninh lui, Daaih caux yie, daaih caux yie. Ninh tiux cuotv oc, tiux cuotv liemh lui zungv mv zorqv nyei. Ninh hnangv nor zoux, O, mv dauh bou naaiv oix caa yie. Ninh nqox hiuv duqv naaic mv zeiz oc, zeiz nor ninh daix ninh mi'aqv. Mv zeiz se zorqv ninh wuonx loh, zorqv ninh wuonx jienv loh, ninh hnangv nor zoux oc. Yiem loh ninh naaic hnangv nor, ninh yaac zoux longx, buatc mv deix mienh mbeix beix porv mengh mbuox ninh mbuo, gorngv nyei eix leiz oc, yiem kuotv, yiem nouh, yiem loh, nqa'haav ninh faaux hungh dinc oc. Yietc nyungc ganh nyungc hnangv nor, ninh buangh zuqc nyei sic naaic kouv jiex, yiem kuotv mingh taux hungh dinc naaic oc, kouv jiex nyei hnyangx yiem ninh maengc. Mv baac yietc nyungc naaic, Ging-Sou, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh naaic, Tin-Hungh caux ninh yiem, Tin-Hungh caux ninh yiem, Tin-Hungh caux ninh yiem. Ninh nyei perspective mbuo jangx daaih, mv dauh sieqv dorn yuoqc ninh oc, ninh nqox yiem, ninh gorngv, O, yie fungc haih zoux dorngc Tin-Hungh? Mbuo buatc nyei saah, ninh buatc ganh nyungc, mv gunv gorngv ninh nyei maengc buangh zuqc ziex nyungc kouv, ziex nyungc aqc nyei sic, mienh hoic ninh, mienh zeix ninh, mienh gorngv-baeqc hoic ninh, mv baac ninh buatc Tin-Hungh ganh nyungc, ninh nyei perspective ganh nyungc nyei, ninh buatc Tin-Hungh ganh nyungc nyei. Yie gorngv nyei eix leiz se oc, mbuo buatc taux naaiv hnangv nor. Baulo ninh mbuox Fi^lipv^poi Saengv nyei jiu-baang mienh, ninh gorngv, Maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'6 yiemc. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Zorqv mbuo mangc taux Yosepv nyei maengc, mbuo mangc taux E^li^yaa nyei maengc, mbuo mangc taux yiem Siang-Ngaengc Waac maaih ziex laanh mienh nyei maengc, mbuo mangc taux mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, mbuo ganh nyei maengc, mbuo gorngv haaix nyungc guaax yie nyei hnyouv ih hnoi? Maaih haaix nyungc guaax nyei hnyouv ih hnoi oc? Jiex daaih maaih ziex nyungc guaax, ih hnoi maaih ziex nyungc guaax, nqa'haav hingv maaih ziex nyungc guaax nyei, mv baac ih hnoi maaih haaix nyungc guaax? Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc guaax, Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, oix zuqc daux gaux jouh Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc nyei, qiemx zuqc nyei. Hnangv Hipv^lu Sou nor, Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv, 13 zaang 5 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz maiv guangc meih. Mbuo sienx Yesu mienh aah, se gorngv mbuo zieqv duqv naaiv oc, mbuo hiuv duqv yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh naaic yietc liuz mv guangc mbuo, yietc liuz mv leih mbuo. Hnangv yiem Lomaa Sou ninh gorngv, mv gunv mbuo buangh zuqc naanc zingh, kuonx naanc, kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc daic fai, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Lomaa Sou 8 zaang oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv nor, kungx orn hnyouv nyei Ziouv, yietc liuz mv leih mbuo nyei Ziouv, yietc liuz mv guangc mbuo nyei Ziouv haih orn mbuo nyei hnyouv. Mv maaih yietc nyungc oc, baamh mienh yaac haih guangc mbuo nyei, hmuangv doic haih guangc mbuo nyei, jiu-baang doic haih guangc mbuo nyei. Mv baac nduqc dauh mv haih guangc mbuo naaic Tin-Hungh oc, weic zuqc Singx Lingh zanc-zanc yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo mienh nyei fingx maaih deix gorngv tov Tin-Hungh caux mbuo yiem nor, mbuo mv zuqc tov oc. Weic zuqc gorngv mbuo gengh sienx Yesu nyei mienh nor, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Weic zuqc Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv naaic, ninh zanc-zanc caux mbuo yiem mi'aqv. Mv baac maaih deix ninh mv hiuv duqv, ninh gorngv laaic duqv gorngv Singx Lingh yiem douc mv yiem douc, Tin-Hungh caux mbuo yiem douc mv yiem douc nor, mbuo zuqc tov Tin-Hungh caux mbuo yiem oc, mv zuqc. Weic zuqc Tin-Hungh laengz jienv bun mienh naaic, mbuo mv zuqc tov mi'aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor Ziouv nyei waac hnangv nor orn mbuo nyei hnyouv oc. Tin-Hungh zoux orn hnyouv nyei Ziouv nor, ninh nyei waac hnangv nor orn mbuo hnyouv. Sienx Yesu mienh se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo hiuv Ging-Sou, mbuo yaac bieqc hnyouv liuz, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac, mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo buatc mienh buangh kuonx naanc, kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo yaac haih dorh Ziouv nyei waac Ging-Sou mingh orn mienh hnyouv. Mbuo ganh nyei za'eix, mbuo ganh nyei cong-mengh naaic haih dorngc nyei, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv nzengc yietc zungv. Mv baac Ziouv nyei waac naaic, yietc liuz mv goiv yienc, yietc liuz mv dorngc. Bun Tin-Hungh nyei waac zoux gong, Tin-Hungh longc ninh nyei waac orn mienh nyei hnyouv. Weic naaiv naaic mbuo sienx Yesu mienh oc, se gorngv mbuo buangh kuonx naanc, kouv naanc oc, mbuo yaac zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih orn mbuo hnyouv. Mienh buangh zuqc, mbuo yaac zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac orn mienh hnyouv. Mv gunv sic se haaix nyungc, Ziouv nyei waac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Ninh mbuo zieqv duqv hnangv yie gorngv, ninh mbuo zieqv duqv dorh jaa yie gorngv wuov yiemc Ging-Sou aqv, yiem Hipv^lu Sou wuov ninh gorngv, zorqv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh yietc liuz mv guangc mbuo, yietc liuz hnamv mbuo nor, mbuo mv buangh zuqc sic naaic, mbuo mv gorngv, Aav, daaih Tin-Hungh mv hnamv yie, daaih se daaih buangh zuqc naaiv. Daaih Tin-Hungh mv haiz taux yie daux gaux waac, yie se daaih buangh zuqc naaiv. Mbuo mv hnangv nor cai taux, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh cau fiem taux, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buangh zuqc mv deix sic naaiv, ndongc haaix maaih nyungc Tin-Hungh oix njaaux mbuo, mbuo hnangv nor buangh zuqc mv deix sic naaiv. Hnangv yie gorngv mbuo mv buangh zuqc sic naaic, maaih camv yie mbuo mv hoqc duqv oc. Maaih camv nyei hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv buangh zuqc naaic mbuo mv hoqc duqv. Mbuo nyei zaux mv mun jiex naaic, mbuo mv hoqc duqv taux zaux nyei jaax-zinh, zaux nyei jaaix. Mbuo nyaah mv mun jiex fai nyaah mv ndutv jiex fai nor oc, mbuo mv hiuv duqv nyaah jaaix. Mienh mv maaih nyaah mienh ndongc haaix aqc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mv deix caamx yie hiuv duqv aqv, weic zuqc oc, nyaah ong aqv baeng nzengc, nyaah gux aqv baeng i norm liuz fai gorngv nyaah juv mbuo mienh waac oc, baeng liuz i norm mv gaengh duqv qangx zuangx. Nziuc ga'naaiv mv haih nziuc oc. Nyanc ga'naaiv jangx zuqc hnangv fu'jueiv yiem wuov zanc nor, mbuo yiem nza'hmien nyanc wuov mv haih nziuc ga'naaiv, maaih ziex nyungc kuv gorx mv fungc haaix. Nyei nor maaih ziex nyungc naaic dongh mbuo zinh ndaangc mbuo oix nyanc gorx, mv baac ih zanc nor mbuo mangc daaih mbuo mv haih nziuc, weic zuqc nziuc mv zuqc oc. Nyaah yie guangc maaih ga'ndiev mv maaih daaih liuz nziuc mv zuqc. Naaiv yie hiuv duqv taux gorngv mienh mv maaih nyaah mienh dongh ninh mbuo gox nyei ziangh hoc, naaiv yie cau fiem taux ninh mbuo camv nyei. Yie yaac doqc taux Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang, yie yaac hiuv duqv taux gorngv mbuo gox coc mbuo nyaah ndutv jienv mingh aqv, yaac bieqc hnyouv taux naaiv eix leiz aqv. Mv zeiz nor mbuo mv bieqc nzunc baav naaic mbuo ganh mv buangh zuqc naaic mbuo mv hiuv duqv hnangv nyungc zeiv oc. Mbuo gorngv taux gorngv Maa^li^yaa, Maa^li^yaa ninh gorngv, fin-mienh gorngv, meih mv hiuv duqv jiex jangc dorn mv baac meih oix maaih sin yungz duqv dauh dorn, oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Liuz Ging-Sou ninh gorngv Maa^li^yaa haaix zanc naaic jangx jienv deix waac, dongh Tin-Hungh fin-mienh gorngv nyei waac mbuox ninh. Mbuo mv zoux maa nyei mienh naaic, mbuo mv maaih jiex fu'jueiv naaic, aqc duqv mbuo bieqc hnyouv naaic. Mv baac zorngv mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo maaih fu'jueiv, mv norm hoc mbuo yungz gu'nguaaz daaih, mbuo maaih haaix nyungc sic, buangh zuqc haaix nyungc sic oc, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo maengc nor, mbuo jangx taux norm kang sic gauh nqaengc jiex dongh mienh mv maaih gu'nguaaz nyei mienh. Maaih eix leiz gorngv, se gorngv oc, mbuo naaic yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv nyei, mbuo mv gaengh duqv seix jiex, mbuo mv duqv buangh jiex nor, mbuo mv nangc bieqc hnyouv taux. Mv baac mbuo yie duqv jiex liuz nor, mbuo gauh hiuv duqv, mbuo gauh bieqc hnyouv deix hnangv nor. Yesu ninh gorngv taux mengh nyei, ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox Yiutai Mienh, dongh sienx ninh nyei mienh, ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox sienx Yesu Yiutai Mienh gorngv, se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Zoux Yesu sai-gorx, sienx Yesu mienh zanc-zanc ei Ging-Sou nyei mienh. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz yaac bungx nqoi meih mbuo. Yiem naaiv Yo^han Sou oc, 8 zaang, 31 yiemc taux 32 yiemc. Zien leiz gorngv taux Tin-Hungh. Zien leiz naaic gorngv taux oc, ninh hnangv haaix nor caux, ninh hnangv haaix nor daaih njoux mbuo, ninh hnangv haaix nor bun zuiz-mienh caux ninh horpc hnyouv. Zien leiz naaic gorngv taux gorngv mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong. Zien leiz naaic gorngv taux gorngv mbuo hnangv haaix nor, ninh hnangv haaix nor hnamv mbuo, ninh hnangv haaix nor cau fiem taux mbuo, ninh hnangv haaix nor zeix mbuo daaih, ninh hnangv haaix nor zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv deix zungv naaiv zien leiz oc, Tin-Hungh waac hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv naaiv liuz nor oc, mbuo mangc, mbuo buatc, mbuo gorngv taux mbuo mienh orn mienh hnyouv naaic ganh nyungc nyei. Weic zuqc mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong aqv. Naaiv naaic hnangv nor, mv douc caamx nor, yie maaih doic buangh zuqc ziex nyungc nyei sic. Baengc dongh maaih camv nyei baengc, mv haih zorc mv longx nyei baengc oc, maaih ziex dauh. Yie gorngv taux naaiv mbuox mbuo, yie mbuo gapv zunv naaiv nzengc hnangv nor. Nzunc baav naaic yie mbuo gorngv duih mbiungc gorx mbuo mingh gapv zunv go deix nyei naaiv aqc nyei nor oc. Mbuo hnangv nor hnamv nyei, mbuo longx longx deix deix, mbuo niouv cie mingh hnangv, mbuo zungv hnangv nor hnamv. Mv baac dongh nqa'haav laai nzunc yie mbuo gapv zunv oc, 12 hlaax naaiv yie mbuo gapv zunv naaiv. Gapv zunv daaih liuz maaih dauh, ninh mbuo dorh jiu-baang mienh, ninh gorngv mbuox yie mbuo, ninh gorngv, A'ndorm ninh nyie daaih, ninh gorngv ziex ginx, a'ndorm yie nyie daaih, yie daux gaux gorngv mangc gaax ih ndorm yie haih mingh caux mbuo gapv zunv, juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv daux gaux, juangc jienv jiu tong nyei fai? Ninh gorngv, weic zuqc haaix nyungc nor? Ninh gorngv, weic zuqc ninh gorngv, yie nyei jaangh naaic, yie hngaqv ndutv yietc ndorqc mi'aqv. Ninh gorngv ninh mbuo ndie-sai gaatv duqv yietc ndorqc mingh. Ninh benx i nzunc cancer liuz, liuz zorc daaih liuz ih zanc ninh yiem jienv, janx nyei waac gorngv ninh mv maaih mi'aqv, mv baac ninh corc daaih zinh ndaangc maaih i nzunc mi'aqv. Liuz gaatv jaangh ndutv nzengc ninh jaangh mi'aqv, yietc ndorqc lengh mi'aqv. Liuz ninh mv haih nyanc, yie mbuo zueiz jienv nyanc hnaangx, yie mv gaengh hiuv duqv ninh gorngv ziex ginx, haaix dauh nyanc nyei yaac mv buatc ninh nyanc. Ninh gorngv, o, ninh mv haih hnangv yie mbuo nor nyanc, weic zuqc ninh ga'sie naaic mv haih morc, mv haih nyanc ga'naaiv, haih hopv deix ga'naaiv hnangv. Ninh gorngv liuz ninh nyanc gorx ndie oc, zoux ninh jaangh aac tong nzengc. Liuz mv daan hnangv, ninh gorngv, mv daan gorngv ninh jaangh tong hnangv, ninh gorngv wuov nzunc hnoi aengx maaih infection, ninh bueix ndie-sai biauv yietc hlaax nyieqc. Liuz ih zanc ninh zoux gorngv ziex nyungc ziex nyungc ninh gorngv daaih camv gorx oc. Liuz zoux yie mbuo oc, yie mbuo bieqc gaengh gorngv, o, mbiungc hlo gorx, gorngv naaiv gorngv wuov nyei oc, bieqc gaengh. Mv baac mv dauh lov taux daaih ninh gorngv, a'ndorm ninh daaih, ninh zungv jiez sin daaih daux gaux mangc gaax, ih hnoi yie haih mingh buangh mbuo nyei fai? Yie zungv mv hiuv duqv yie haih maaih hnangv nor, maaih qaqv maaih hnangv nor. Zoux bun yie mbuo buatc, yie mbuo janx waac gorngv perspective oc, yie mbuo buatc nyei sic, dongh yie mbuo gorngv benx aqc nyei, benx ziex nyungc nyei, mv maaih haaix nyungc jaax, mv maaih haaix nyungc hiev mi'aqv. Mv dauh lov nyei ga'naaiv hiev gorx. Liuz hnangv nor yie gorngv nyei eix leiz nor, maaih ziex laanh mienh, maaih ziex laanh mienh oc, ninh mbuo buangh zuqc sic, hiev gormx fungc aqv. Mv baac gorngv mingh gorngv daaih zungv naaic hnangv nor, yietc zungv naaic Ziouv nyei waac nzie jienv ninh mbuo. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc oc, Tin-Hungh nyei waac bungx nqoi ninh mbuo. Ninh mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux dorngx naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac orn ninh mbuo gorngv, se gorngv ninh gorngv ninh gengh nzuonx seix oc, ninh duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Ninh mv zuqc nzauh taux naaic. Liuz wuov deix zungv pastor haaix dauh naaic ninh oc, hnangv nor naaic meih hnangv nor liuc leiz taux meih nyei maengc, gorngv meih nzuonx seix jauv oc. Ninh gorngv, o, yie buangh zuqc mun, buangh zuqc kouv, buangh zuqc aqc naaic, yie mv hiuv duqv gorngv duqv i nzunc baengc hnangv nor, gaatv ninh jaangh hnangv nor. Ninh gorngv ninh naaic se gorngv yietc hnoi ziangh daaih funx yietc hnoi hnangv. Aengx ninh ganh nduqc dauh dorh jiu-baang hnangv, yiem Whitmore nor, ninh gorngv mbuox yie mbuo oc, ninh daaih go jiex wuov dauh. Sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Weic haaix nyungc oc? Weic bun mbuo haih orn mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei za'eix naaic bun taux zeix daaih nyei mienh. Yesu nyei mienh naaic, Tin-Hungh oix mbuo duqv orn hnyouv liuz, bun mbuo aengx haih orn mienh nyei hnyouv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc, mienh buangh nyei haaix nyungc, mbuo laaic duqv gorngv mbuo buangh nyei hiev jiex, mienh buangh nyei aengx gauh hiev jiex maaih nyei. Yiem naaiv seix zaangc naaiv hnangv yie gorngv, yie doqc sou ninh gorngv, maaih dauh mienh gorngv, yie ngopv taux heh. Maaih dauh mienh ninh gorngv nyei, ninh gorngv faaux, yie ngopv taux daqc nyei heh, zuov taux yie buatc mienh mv maaih zaux. Hnangv nor nyei, yie ngopv taux nyei m'zing njang, zuov buatc taux mienh mv maaih m'zing. Camv nyei mbuo haih mangc duqv tong hnangv nor nor, mbuo buatc taux mv gunv gorngv hnangv nor baac mbuo haih mingh haih daaih, mbuo haih nyanc haih zuqv haih yiem, maaih dorngx yiem naaic, mbuo nyei maengc gengh longx haic. Weic zuqc yiem naaiv deic-bung naaiv oc, maaih mienh camv gorx gengh benx dangx douh dangx donx nyei mienh. Ging-Sou gorngv camv nyei taux orn hnyouv nyei jauv, lengc jeiv nyei bun taux buangh kuonx naanc, kouv naanc, kuonx naanc, buangh zuqc sic, buangh zuqc aqc nyei ziangh hoc, kungx Ziouv nyei waac haih orn mbuo nyei hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor, maaih camv nyei hnangv dauh janx-gorx nor, cuotv liuz waac nor, ninh maaih auv haih tengx ninh nyei. Mv baac kungx Tin-Hungh waac weic zuqc nzunc baav ninh buangh zuqc daaih kouv gorx, ninh gorngv oc, mun nyei jauv naaic ninh auv mv haih tengx ninh diev. Ninh ganh zuqc diev, ninh zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh oc, mbuo baamh mienh nyei maengc naaic kengx kouv nyei, maaih kouv naanc, maaih kuonx naanh camv nyei yiem naaiv seix zaangc. Yiem zuiz bieqc baamh gen daaih taux ih zanc, mbuo baamh mienh buangh zuqc ziex nyungc sic. Yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, mbuo mouz laanh mienh zoqc deix camv deix mbuo buangh kouv naanc kuonx naanc nyei sic nyei. Nzunc baav liemh zeih buangh zuqc, nzunc baav manc-manc haih buangh zuqc sic. Nzunc baav mbuo nyei hmuangv doic buangh zuqc heiv sic. Nzunc baav oc, mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv buangh zuqc sic. Nzunc baav mbuo ganh nyei sin zaangc maaih baengc. Nzunc baav mbuo haih gorngv ndortv gong, mv maaih zinh nyaanh, mv maaih nyanc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo buatc taux, zorqv mbuo cuotv mingh domh ziuh oc, mbuo buatc maaih mienh mv maaih biauv yiem, maaih mienh mv maaih hnaangx nyanc, ninh mbuo nzauh taux mv maaih gaux nyanc yietc donx. Ih zanc maaih deix mienh yiem mbuo ganh deic-bung mv baac yietc hnoi nyanc donx, i donx, weic zuqc ninh mbuo mv maaih nyaanh maaiz gaux. Mv gunv gorngv domh ziuh ndongc naaiv, deic-bung ndongc naaiv hungh heic nyei lorz. Weic naaic oc, nzunc baav naaic hnangv yie gorngv lorqc, nzunc baav naaic maaih sic yiem gu'nyuoz cuotv daaih, yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih oc. Mv baac maaih camv nyei, maaih deix ga'nyiec nyei sic cuotv daaih hoic mbuo. Mv gunv haaix nyungc sic, haaix nyungc kuonx naanh kouv naanc, mbuo mouz laanh mienh zoqc deix camv deix oc, mbuo buangh zuqc nyei. Weic zuqc Ging-Sou mengh nyei gorngv oc, Yopv nyei wuov buonv sou da'hmz zaang da'cietv ninh gorngv, se gorngv mbuo cuotv seix daaih nor, haaix dauh cuotv seix ninh mbuo daaih buangh kouv naanh aqv, kuonx naanh aqv, hnangv douz-fing nor. Ninh gorngv, mv daan hnangv, ninh gorngv, weic yiem Tin Deic Douh Sou da'faam zaang da'cietv ninh gorngv, Tin-Hungh yaac gorngv mbuox Aa^ndam, Laaix meih muangx meih nyei auv nyei waac, nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv, ndau ziouc laaix meih zoux nyei sic zuqc kouv, zuqc houv. Meih yietc seix oix zuqc bangc ndau zoux gong kouv cingx duqv nyanc. Maaih eix leiz gorngv, zuiz yietv bieqc baamh gen daaih hnangv, meih yietc seix zuqc kouv cingx duqv nyanc. Weic naaiv mv maaih haaix nyungc gong hungh heic nyei gong. Cong-Mengh Waac 22 zaang da'betv yiemc gorngv, mienh zuangx orqv nyei jauv ziouc siou zeqc naanc. Ninh hnangv naaiv gorngv zuangx orqv nyei jauv siou zeqc naanc. Maaih eix leiz gorngv maaih deix kuonx naanh kouv naanc nyei sic naaic, mbuo ganh zoux hoic zuqc mbuo ganh, weic zuqc mbuo zuangx mbuo siou nyei. Mv baac maaih deix naaic mv zeiz mbuo zoux nyei, weic zuqc zuiz bieqc baamh gen daaih ga'nyiec nyei sic hoic taux mbuo yiem mbuo nyei maengc. Cong-Mengh Waac gorngv oc, mbuo zuangx orqv nyei jauv siou zeqc naanc. Maaih camv nyei mbuo yaac zuqc faix fim mbuo zuangx nyei, mbuo zuangx mbuo siou. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh naaic, Janx nyei waac gorngv God's not mocked. Tin-Hungh naaic mbuo mv zuqc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz mbuo gorngv, O, yie sienx Tin-Hungh. Yie gorngv liuz naaiv deix waac, mienh dorh yie gorngv liuz naaiv deix waac, yie zoux haaix nyungc baac yie sueih yie ganh zoux, ei yie ganh nyei za'eix zoux. Mv zeiz oc. Naaic mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu. A'jang mbuo doqc wuov ziex yiemc waac, ei jienv zoux, ei jienv zoux, ei jienv zoux. Sienx Yesu mienh ei Ging-Sou nyei mienh. Naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu mbuo oix zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux. Mbuo gorngv mbuo sienx duqv mi'aqv. Ninh mbuo oix hnangv nor zoux duqv nyei. Zorqv mbuo doqc Matv^tai Sou da'cietv zaang oc, mbuo buatc duqv nqaengc hnangv nor nyei. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac yiem I^saa^yaa Sou 55 zaang ninh gorngv, Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mienh fiev daaih yiem da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 21 yiemc, weic bun Ziouv nyei waac goux mbuo, dorh mbuo, tengx mbuo, orn mbuo, hnoi-hnoi mbuo ziangh mbuo nyei maengc. Ging-Sou nyei waac hnangv nor, sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih hnoi-hnoi goux mbuo, beu mbuo, orn mbuo, njoux mbuo, dorh mbuo. Weic naaiv se gorngv dieh hnyangx oc, dieh hnyangx mbuo oix mauv nyei haaix nyungc sienx Yesu mienh? Oix mauv gorngv mbuo oix doqc Ging-Sou. Mbuo oix doqc ziangx mv buonv Ging-Sou. Mv haih doqc nyei mienh, mbuo mauv gorngv yie oix muangx mv buonv Ging-Sou. Muangx naaiv gengh hungh hec gorngv fungc oc. Se gorngv mbuo nzaaux yienv oc, mbuo nzaaux yienv 30 buon naaic, mbuo muangx yietc buonv Ging-Sou duqv mi'aqv oc. Yiem naaiv naaic, mbuo bungx jienv oc, mbuo muangx jienv, mbuo nzaaux jienv naaic, gengh hungh hec gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Mbuo baamh mienh nor, mbuo haih zoux camv nyungc yietc jauv nyei. Mbuo mv zeiz gorngv nzaaux yienv naaic mv zuqc longc cong-mengh oc, mbuo daaih dorh buoz dongz dongz hnangv nyei. Hnangv naaic meih bungx jienv, meih muangx jienv Ging-Sou nyei waac liuz, buoz dongz jienv, meih mangc jienv zoux jienv duqv mi'aqv. Gaatv orv naaiv se mv haih hnangv nor zoux oc, daaih gaatv zuqc buoz. Mv baac nzaaux yienv naaic haih hnangv nor nyei. Maaih ziex nyungc nor, mbuo yiem ndau yangh jauv nziaauc nor oc, mbuo bungx jienv Ging-Sou nyei waac muangx jienv yangh jienv jauv mingh. Maiv gunv deic-bung naaic mbuo maaih jaa-sic mbienc gorx, mbuo dorh ga'naaiv zuotv jienv mbuo nyei norm kuotv oc, haaix nyungc qiex mbuo yaac mv haiz mi'aqv. Mbuo kungx haiz Tin-Hungh nyei waac hnangv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic oc, oix zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou, Ziouv nyei waac. Hnangv haaix nor orn mbuo nyei hnyouv, mbuo naaic taux. Yie mingh siepv deix nyei, Ging-Sou nyei waac hnangv nor orn mbuo hnyouv. Tin-Hungh laengz nyei waac, Ging-Sou naaic orn mbuo hnyouv lengc jeiv nyei bun taux sienx Yesu nyei mienh. Hnangv Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc, 2 Ko^lin^to Sou 1 zaang 5 yiemc, Singx Nzung Sou 46 zaang 1 yiemc. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac naaic orn mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor oc. Ging-Sou nyei waac hnangv nor orn mbuo nyei hnyouv oc. Tin-Hungh laengz nyei waac yiem Ging-Sou, mbuo bungx hnyouv ninh laengz nyei waac naaic orn duqv mbuo nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Hnangv Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 7 yiemc nor, Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh hnamv zaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo buatc oc, naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc. I^saa^yaa ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, I^saa^yaa Sou 26 zaang 3 ninh gorngv, Liepc dingc hnyouv nyei mienh, meih bun maaih baengh orn dunh yunh weic zuqc ninh kaux meih. Mbuo haih duqv Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv naaic weic zuqc mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac naaic hnangv nor. Sortv Tin-Hungh nyei waac mengh nyei, mbuo yaac mv doqc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac. Sortv Tin-Hungh waac mengh nyei, mbuo doqc liuz mbuo mv bungx hnyouv, ninh yaac mv haih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Sienx Yesu mienh naaic sienx kaux Tin-Hungh nyei waac, sienx mv zeiz gorngv sienx taux hnangv. Sienx kaux, sienx ei Tin-Hungh nyei waac. Ziouv nyei waac hnangv nor orn mbuo nyei hnyouv oc. Singx Nzung Sou 119 zaang, 129 yiemc mingh taux 36 yiemc. Da'yietv jiex nyungc oc, Ziouv nyei waac hnangv nor orn oc. Singx Nzung Sou 119 zaang 29 yiemc, Meih njaaux nyei waac gengh peix fuc haic. Weic naaiv yie longc hnyouv gan jienv mingh. Ziouv nyei waac peix fuc longx haic. Tin-Hungh biux mengh ninh ganh nyei za'eix yiem Ging-Sou gengh peix fuc haic. Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mienh fiev Ging-Sou naaic gengh peix fuc haic. Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor yienc mbuo nyei maengc, fioux mbuo, zorc mbuo, orn mbuo nyei hnyouv naaic gengh peix fuc haic. Tin-Hungh nyei waac naaic haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc gengh peix fuc haic. Haih bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh gengh peix fuc haic. Haih bun mbuo mengh baeqc taux mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zuqc gengh peix fuc haic. Weic naaiv oc, mbuo gengh peix fuc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Maaih deix mienh naaic mv peix fuc Tin-Hungh waac. Tin-Hungh waac naaic hnangv yie gorngv, douh douc Ging-Sou maaih lamh longc. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac naaic jaa ninh gorngv, maaih ziex dauh douc waac mienh hnangv, mbuo buatc taux Jeremiah ninh gorngv, Ziouv nyei waac naaic gaam gorx yie nyanc gauh gaam mueiz-dorngh. Ziouv nyei waac naaic ndongc naaiv jienv, ndongc naaiv jaaix bun mbuo nyei fai? Fai gorngv, O, yie daaih yietc hlaax nyieqc daaih mv muoqv jiex Ziouv nyei waac. Mbuo buatc taux oc, mbuo mv peix fuc Ziouv nyei waac, mbuo mv longc hnyouv gan jienv ninh nyei waac. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh da'yietv jiex nyungc naaic hnangv nor. Mbuo mv daan gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv nor, Tin-Hungh nyei mienh oc, Tin-Hungh bun mbuo mengh baeqc taux ninh nyei mouz deic, ninh nyei waac, ninh nyei za'eix yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Zorngv mbuo mengh baeqc nor orn duqv mbuo nyei hnyouv nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Yiem naaiv baamh gen nor oc, mbuo mv nzauh taux haaix nyungc. Weic zuqc haaix nyungc? Nduqc nyungc jienv jiex naaic mbuo mingh nyei dorngx tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen nor mbuo hnangv nor ziangh bun mbuo haih mingh taux daaih yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo yangh diuh jauv naaiv dongh bun mbuo mingh yietc liuz nyei dorngx. Mingh diuh jauv naaiv hepc nyei, aqc duqv yangh nyei, mingh taux nyei dorngx naaic mbuo gengh hnamv zaqc nyei dorngx. Naaiv bun mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Mv daan hnangv, da'nyeic nyungc ninh gorngv, Meih nyei waac porv nqoi se hnangv ziux njang nor, bun maiv nangc hiuv camv nyei mienh bieqc hnyouv. Ziouv nyei waac porv nqoi, koi nqoi, dorh daaih ziux taux baamh mienh nyei hnyouv, bun mbuo buatc ganh nyei hmuangx nyei hnyouv, bun mbuo mv mengh baeqc nyei. Se gorngv meih mv hiuv duqv, meih mv doqc taux Ging-Sou nor, meih mv hiuv duqv meih zoux naaic zuiz. Meih mv doqc taux Ging-Sou nor, meih mv hiuv duqv ga'naaiv naaic ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Meih mv doqc taux Ging-Sou nor, meih gorngv, O, yie gorngv liuz mv deix waac, yie mingh tin-dorngh mi'aqv loh, yie sienx Yesu mi'aqv. Mv baac meih mv hiuv duqv gorngv meih zoux nyei zuiz naaic dongh ndortv deic nyuoqc zuiz. Ging-Sou gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Meih zungv mv hiuv duqv naaic, weic zuqc meih mv doqc Ging-Sou. Mv baac se gorngv meih doqc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac koi nqoi, porv nqoi bun meih hiuv duqv gorngv, O, meih hnangv nor zoux guenx naaic, meih mv zeiz sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh hnangv naaic. Meih mengh baeqc taux naaic hnangv nor oc. Weic naaic Ziouv nyei waac koi nqoi hnangv nor, hnangv mbuo buatc taux mengh nyei baamh mienh ganh naaic, mbuo mv haih mengh baeqc, mv haih buatc cing hnangv 1 Ko^lin^to Sou 2 zaang 14 yiemc gorngv nor. Kungx Ziouv nyei waac bun mbuo haih buatc cing, haih bieqc hnyouv taux ganh nyei hnyouv ndongc haaix orqv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac, gengh orn mbuo nyei hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Da'faam nyungc oc, yiem wuov Singx Nzung Sou 119 zaang 131 yiemc, Yie morngx nqoi nzuih tauv qiex hae hae nyei, weic zuqc yie za'gengh oix meih nyei lingc. Mbuo naaic hiuv duqv nyei. Naaiv gorngv taux saeng-kuv nor, mbuo tauv qiex hae hae nor, mbuo mienh mv nangc zoux lorqc. Mv baac yiem ndau naaic mbuo buatc saeng-kuv oc, mbuo maaih haaix nyungc saeng-kuv yiem ndau mbuo ga'hlen oc, tauv qiex hae hae morngx jienv mbietc naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo ngorc oc. Mbuo buatc mbuo maaih saeng-kuv yiem ndau haiz jienv mbietc nor, mbuo nanv jienv njuov, ninh mbuo haiz jienv mbietc. Yie mv maaih saeng-kuv lorqc, mv baac yie buatc mienh oc, ninh mbuo nanv jienv ninh mbuo nyei njuov, buatc ninh mbuo juv yiem jienv ndau haiz jienv mbietc hae hae nyei, yietv guaengx mv taux ninh nzuih hnangv, ninh mbuo zungv hapv mi'aqv oc. Maaih eix leiz gorngv, yie morngx nqoi yie nyei nzuih tauv qiex hae hae. Maaih eix leiz gorngv ninh ngorc Ziouv, ngorc Ziouv nyei waac. Mienh mv gaengh gorngv yie zungv oix muangx gau Ziouv nyei waac mv fungc aqv. Yie zungv oix haiz gau Ziouv nyei waac, yie oix doqc gau Ziouv nyei waac. Duqv Ziouv nyei waac orn ninh mbuo hnyouv naaic, buangv hnyouv buangv eix ninh mbuo maengc. Hnangv Singx Nzung Sou 42 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic gorngv, O Ziouv aah! Yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaeh ngorc ndoqv nyei wuom daaih nor. Yie nyei hnyouv ngorc Tin-Hungh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yie taux haaix zanc cingx duqv mingh buatc Tin-Hungh nyei hmien? Ngorc taux daic, ngorc taux duqv buatc Tin-Hungh nyei hmien. Mbuo naaic hnangv nor ngorc nyei fai oc? Duqv orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo ngorc Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo mv dungx gorngv oc, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh waac jiex. Naaiv mv zeiz gorngv, o, mbuo mv dauh mienh oix zuqc doqc Ging-Sou hnangv, zoux mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc ngorc Ziouv nyei waac. Mbuo buatc hnangv naaiv nor, hnangv saeng-kuv ngorc haaix nyungc haiz jienv mbietc, hnangv njaeh ngorc wuom, hnangv juv ngorc njuov. Mbuo buatc taux hae hae haiz jienv mbietc nor. Da'feix nyungc oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 130 gorngv, Tov huin mangc yie yaac korv-lienh yie, hnangv meih zoux jiex weic hnamv meih nyei mengh wuov deix mienh. Hiuv Ziouv oc, hiuv Ziouv nyei mienh. Mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac mienh, hiuv duqv gorngv Ziouv mv guangc mbuo. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv Tin-Hungh mv hnamv mbuo, naaic gengh orn mbuo nyei hnyouv oc. Nzunc baav mbuo buangh zuqc sic mbuo ganh hnangv aqv. Yie jangx zuqc nyei youz oc, janx buonv leiz ninh, liuz dorh jienv dienx mv nangh mv daic nyei. Yie niouv jienv cie taux douh-siqv, zueiz jienv wuov zungv mv jangx zuqc mangc douh-siqv aqv. Buatc mienh yiem ga'hlen haaix jangx haaix nyungc longx nyei, mv baac buatc nyei maengc haaix nyungc haaix jangx ndortv nzengc, mbaaix nzengc, hnamv tong. Janx nyei waac gorngv mbuo zungv hnamv mengh baeqc haaix nyungc aqv. Liuz nzunc baav naaic mbuo zungv mv jangx taux haaix nyungc haaix hnoi aqv. Mv baac leiz zuov taux yie nzuonx daaih mangc taux Tin-Hungh waac, hiuv duqv gorngv mv gunv mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc kuonx naanc kouv naanc, Tin-Hungh mv guangc mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv bun Tin-Hungh mv hnamv. Bun yie hiuv duqv gorngv, o, Ziouv aac, hnangv nor meih njaaux nyei youz haaix nyungc? Liuz nqa'haav nyei youz oc, se daaih mbai mingh mv baac nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Zinh ndaangc nzuih goiv gorngv ninh sienx hnangv. Zinh ndaangc ninh goiv mingh ziemx wuom nyei leiz hnangv, mv sienx Tin-Hungh. Mingh taux buoqc zaangc dorngx, ciopv jienv buoz, mienh baaux nzung ninh maiv baaux, mienh doqc Ging-Sou ninh maiv mangc, zueiz jienv hnangv, mingh zoux leiz hnangv. Mv baac zuov taux ninh aav lamh daic aqv oc, liemh mv haih baaux nzung ziouc gorngv ninh morngx nzuih daaih ceng Tin-Hungh. Yie cingx daaih hiuv duqv Ziouv nyei za'eix bun taux ninh nyei maengc. Ninh ih zanc nyei naaiv baamh gen mbai mv haih dongz, mv baac duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh gauh longx jiex ih zanc haih yangh jauv nyei leiz leih go Ziouv. Yie se daaih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei en bun taux yie mbuo hmuangv doic. Liuz bun yie mbuo hmuangv doic hnyouv mv im, mv baac bun yie mbuo hmuangv doic zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc. Mv baac weic Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Singx Nzung Sou 119 zaang 133 mienh gorngv, Tov meih longc meih nyei waac bun yie nyei zaux-mbiec haih caaiv duqv jienv, yaac maiv dungx bun haaix nyungc zuiz gunv yie. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac dorh bun mbuo haih yangh duqv horpc Ziouv nyei waac nyei jauv, dorh jauv mv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc nzunc baav lengc jeiv mbuo buangh kuonx naanh kouv naanc, buangh zuqc sic naaic, mbuo mv bun Ziouv nyei waac dorh mbuo nor oc, mbuo haih zoux dorngc. Mbuo jiez gorn cai Tin-Hungh, Ziouv aac, yie haiz maaih ziex dauh sienx Yesu mienh oc, mv gunv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc fai ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh gorngv ninh mbuo maengc mv benx. Hnangv nor ninh mbuo guaix Tin-Hungh fai oc, gorngv ninh mbuo maengc mv benx, Tin-Hungh mv baengh fim daaih bun ninh mbuo buangh zuqc hnangv nor fai? Weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor oc. Mv zeiz maengc mv benx, mv baac Tin-Hungh hnangv nor longc dongh meih mbuo buangh zuqc nyei sic njaaux meih. Tin-Hungh hnangv nor longc meih ginv dorngc nyei njaaux meih. Naaiv naaic mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, tov meih longc meih nyei waac bun yie zaux-mbiec haih caaiv duqv jienv. Naaiv se duqv orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac, duqv souv wuonv yiem Ziouv nyei waac, duqv hingh jiex oc zuiz yiem Ziouv nyei waac. Mbuo buangh zuqc kuonx naanc kouv naanc naaic, bun mbuo mv duqv zoux zuiz oc. Mv norm ziangh hoc naaiv mbuo mau jiex nyei ziangh hoc naaic, hungh hec gorngv mbuo zoux zuiz. Corc mbuo mangc kaux Yesu nyei maengc nor, mbuo jangx jienv saah, Yesu 40 hnoi 40 muonz zei jienv nyanc haaix nyungc oc. Ninh ziemx liuz wuom oc, Singx Lingh njiec daaih oc, mbuo buatc taux Mbuo haiz taux, ninh mbuo yiem ga'hlen ninh zuqc haiz taux, mbuo buatc taux gorngv, Ov, naaiv yie dorn hnamv nor. Mv baac liemh mienv orqc, dongh ninh mau jiex nyei ziangh hoc, ninh mv duqv nyanc hnaangx 40 hnoi 40 muonz ziangh hoc, mienv daaih seix ninh. Mv baac Yesu hnangv nor zoux. Yesu gorngv, Yie Tin-Hungh nyei Dorn, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, meih mv haih seix duqv, mv zeiz orqc. Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Njaaux taux mbuo gorngv, mbuo yaac zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Mbuo zuqc mienv seix ziangh hoc, mbuo ngorc nyei ziangh hoc, ninh gorngv, Tiuv norm la'bieiv benx njuov maah! Mbuo longc mengh dauh ziangh hoc, faaux naaiv daaih biu njiec maah! Corc meih buoqc zaangc yie, meih baaix yie, yie bun nzengc mv deix lungh ndiev ga'naaiv meih loh. Corc mbuo zuqc seix ziangh hoc aeqv, mbuo zuqc jangx jienv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux Singx Nzung Sou 119 zaang 134 yiemc gorngv, Tov tengx yie biaux ndutv zeix yie wuov deix mienh, weic bun yie haih ei jienv meih hatc nyei waac. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv haih tengx mbuo biaux ndutv zeix mbuo nyei mienh, mbuo haih duqv orn hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo naaiv baamh gen orqc, maaih mienh camv gorx, maaih mienv, maaih waaic nyei mienh, maaih ziex nyungc oix daaih zeix mbuo. Mbuo hnamv daaih dauh dauh mienh oix bun mbuo duqv longx nyei fai? Mv zeiz orqc. Maaih mienh oix hoic mbuo, gorngv hoic mbuo, zoux ziex nyungc zeix mbuo. Hnangv naaic mbuo hnangv naaiv zoux orqc, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih njoux mbuo biaux ndutv mv deix sic, cuotv liuz taux ziangh hoc mbuo zuqc daic, mbuo mv haih daic orqc, weic zuqc Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Sienx Yesu mienh hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Tov Tin-Hungh tengx mbuo biaux ndutv zeix mbuo nyei mienh. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic maaih haaix dauh zeix mbuo orqc. Mbuo mienh gorngv, Yie mv maaih haaix dauh zeix, zoqc deix camv deix maaih mienh nyei lorqc. Mv gunv mbuo haih zoux longx orqc, Yesu dunh yunh zungv maaih mienh zeix ninh. Faa^li^si, Saa^ndu^si mienh zanc-zanc zeix ninh orqc. Singx Nzung Sou 119 zaang 135 yiemc ninh gorngv, Tov meih nyei hmien ziux njang meih nyei bou, yaac tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Tov Tin-Hungh ceix fuqv liouc fuqv njiec ninh. Ziux njang hnangv nor. Tov meih, ninh gorngv, tov meih nyei hmien ziux njang meih nyei bou. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo duqv orn hnyouv weic zuqc hmien njang aqv. Tov meih ziux hmien njang bun yie naaic, zorqv mienh hmien njang bun meih nor, meih hiuv duqv naaic mienh a'hneiv meih orqc. Bun Ziouv a'hneiv yie, bun Ziouv ceix fuqv bun yie, hmien njang naaic hnangv nor. Zorqv mienh hmien hmuangx bun taux meih nor, maaih leiz gorngv mienh mv a'hneiv orqc. Mv baac mienh hmien njang bun meih naaic maaih a'hneiv. Ziouv aac, tov meih a'hneiv yie, bun yie haih ei jienv meih nyei waac zoux, bun meih a'hneiv yie. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv, Yie nyei wuom-mueic liouc njiec hnangv ndoqv nor, weic zuqc mienh maiv ei meih nyei leiz-latc. Buatc mienh mv ei Ziouv nyei waac, buatc mienh leih go Ziouv nyei waac. Meih hnangv nor, meih hnyouv mun, meih nyiemv nyei fai? Buatc mbuo nyei hmuangv doic, buatc mbuo nyei jiu-baang doic, buatc dongh mbuo hiuv nyei mienh, ninh mbuo leih go Ziouv, meih nyei hnyouv mun, meih nyiemv, meih nyei wuom-mueic hnangv ndoqv nyei fai orqc? Fai gorngv sueih binc mienh zoux, mv zeiz nyei sic mbuo mv duqv gorngv taux mienh. Mbuo yietc biauv mienh mv haih gunv taux i biauv nyei sic sueih binc ninh mbuo zoux fai? Fai mbuo gorngv, O, yie buatc mienh leih go Ziouv naaic, yie gengh haiz hnyouv mun gorx, nyei wuom-mueic naaic liouc njiec hnangv ndoqv naaic. Mv zeiz gorngv diemv baav nyei aqv, ziangh muonz nyiemv taux mienh buangh zuqc nyei sic. Fai gorngv mbuo hnyouv ngaengc gorx, mienh leih go Ziouv sueih binc mienh mv guen taux mbuo. Mienh zoux dorngc Ziouv sueih binc mienh mv guen taux mbuo, mv zeiz, mbuo zuqc cau fiem taux. Mbuo zuqc cau fiem taux. Naaiv Ging-Sou mengh nyei. Ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv jiex daaih, mbuo mouz laanh mienh duqv jiex dongh mbuo buangh kuonx naanh kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo buatc mienh buangh zuqc sic, mbuo yaac zuqc dorh Tin-Hungh hnangv nor orn mbuo nyei hnyouv mingh orn taux mienh. Mienh zaux mun nyei mienh fai ni orqc, mienh nyaah mun nyei mienh fai ni, dongh deix naaic yie haih orn gorngv ninh mbuo hnyouv, yie gorngv, O, meih zaux mun, yie mv baac zinh ndaangc maaih biei hlaax nyieqc zueiz jienv mv haih dongz oc. Yie buatc yie ong mbiaac jienv biaav, yie gorngv buatc ninh longx deix haih daaih orqc. Yie gorngv, O, mv lauh longx jienv mingh aqv mbuox ninh. Weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo buatc mbuo bieqc hnyouv taux mienh buangh zuqc nyei sic. Kuonx naanh kouv naanc se mouz laanh mienh, mbuo zuiz-mienh mbuo buangh zuqc nyei, zoqc deix camv deix. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh longc ninh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei. Kungx zien wuov dauh Ziouv, zanc-zanc caux mbuo yiem wuov dauh Tin-Hungh haih zien-zien nyei orn mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh laengz nyei waac. Haaix nyungc orn duqv mbuo nyei hnyouv? Weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac yiem Ging-Sou orn duqv mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei fu'jueiv nor, se gorngv ninh mbuo mingh go, mbuo laengz haaix nyungc bun ninh mbuo orqc? Meih mingh doqc sou, yie laengz jienv tengx meih bun nyaanh. Mbuo hnangv nor laengz ninh nor, orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv nyei, ninh mbuo mv zuqc nzauh taux bun nyaanh nyei zinh mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo maaih diex maac tengx laengz jienv hnangv nor. Mbuo buatc mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh laengz camv gorx yiem naaiv Ging-Sou. Mv baac maaih mienh ninh mbuo mv doqc taux Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh laengz nyei haaix nyungc bun taux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv hiuv duqv naaic liuz mv duqv orn hnyouv. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, I^saa^yaa douc Tin-Hungh nyei waac mienh ninh mbuox I^saa^laa^en gorngv, Meih mbuo nyei Tin-Hungh gorngv, oix zuqc orn hnyouv, oix zuqc orn yie nyei baeqc fingx nyei hnyouv. I^saa^yaa Sou 40 zaang da'yietv yiemc. Bun taux yie ih hnoi, yie oix zuqc orn mbuo nyei hnyouv. Oix zuqc orn Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei hnyouv. Zeiz lorqc gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, mv baac naaiv bun taux mbuo fih hnangv nyei. Oix zuqc orn sienx Yesu mienh nyei hnyouv weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv dieh hnyangx maaih ziex laanh mienh yiem mbuo jiu-baang haih buangh zuqc ziex nyungc sic. Deix baav ih zanc mbuo zungv buangh jienv sic, mbuo zungv maaih kuonx naanh ih zanc. Dieh hnyangx deix baav mbuo mv maaih, mv baac dieh hnyangx mbuo oix zuqc buangh zuqc. Maaih deix mbuo kov buangh baac hnangv fai? Oix zuqc orn mbuo nyei hnyouv, mbuox mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh laengz nyei waac. Mv gunv haaix doic mienh, haaix fingx mienh, yiem haaix norm deic-bung, Tin-Hungh nyei mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac orn ninh mbuo hnyouv. Tin-Hungh nyei mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac orn ninh mbuo hnyouv. Duqv zipv Ziouv nyei waac, duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh, mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac mingh orn mienh nyei hnyouv. Mbuo duqv Tin-Hungh orn, mv zeiz gorngv bun mbuo kungx kungx. Orn leiz mv zeiz gorngv kungx nyei. Janx nyei waac gorngv mbuo buangh zuqc sic yaac mv duqv benx kungx. Mbuo zuqc mangc gaax mbuo hoqc haaix nyungc yiem naaiv deix sic. Weic mbuo duqv orn, mbuo yaac haih orn mienh nyei hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, naaiv gengh longx gorx fungx aqv. Duqv zipv Ziouv orn mbuo nyei hnyouv jiex daaih nyei mienh, oix zuqc orn mienh nyei hnyouv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv hungh hec gorx longc phone call mienh duqv nyei. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem naaiv naaiv, yiem mbuo ganh jiu-baang maaih ziex dauh bueix jienv biauv, ninh mv haih daaih. Mbuo haih call mingh orn ninh mbuo hnyouv. Yiem ganh norm laangz oc, sienx Yesu mienh maaih ziex dauh ninh mbuo qiemx zuqc orn hnyouv. Se gorngv mbuo ganh buangh kuonx naanh, buangh zuqc sic duqv Ziouv orn liuz, mv dungx la'kuqv Ziouv nyei en. Mienh buangh zuqc fih hnangv nyei orqc, mbuo yaac haih orn mienh hnyouv. Duqv Tin-Hungh orn camv nyei mienh, jaa oix zuqc orn mienh nyei hnyouv gauh camv, weic zuqc mbuo duqv buangh zuqc ziex nyungc. Orn hnyouv naaic mv daan gorngv Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun taux mbuo oc. Mbuo duqv Tin-Hungh orn hnyouv naaic benx Tin-Hungh zingh nyeic bun taux mbuo. Mv baac Tin-Hungh nyei fuqv oix mbuo liouc taux orn hnyouv bun taux mienh. Kuonx naanc bun mbuo duqv orn hnyouv weic njaaux mbuo hnangv haaix nor orn mienh nyei hnyouv. Mbuo haih longc Ziouv nyei waac orn mienh nyei hnyouv weic zuqc Ziouv se zoux orn hnyouv nyei gorn. Mbuo haih orn mienh nyei hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Yie gorngv nyei waac naaic mv haih maaih haaix nyungc jaax-zinh bun meih oc, weic zuqc hnyouv meih zuqc muangx yie gorngv nyei waac. Mv baac meih oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Se gorngv meih sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyei hatc maaz naaic dongh naaic oc. Yie gorngv nyei waac meih mv zuqc muangx lorqc. Weic naaiv se gorngv mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, sienx Tin-Hungh mienh mv muangx Tin-Hungh waac naaic, mv maaih haaix dauh mienh gorngv ga'hlen nyei waac naaic muangx. Die maa, jiu-baang mienh ninh mbuo mv muangx. Mv baac se gorngv ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac naaic, ninh mbuo muangx ninh domh mienh gorngv nyei waac, se gorngv ninh mbuo gorngv ei jienv Ging-Sou, jiu-baang mienh gorngv ei Ging-Sou ninh mbuo muangx aqv. Hnangv nor, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo ih hnoi buangh zuqc haaix nyungc sic. Njang hnoi mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic. Mbuo duqv Tin-Hungh orn liuz mbuo deix, mbuo jangx jienv. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc orn nyei. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei dorn, mbuo nyei fun, mbuo hnamv daaih ninh mbuo mv qiemx zuqc orn. Gorngv yie hnamv meih, mv baac orn ninh mbuo nyei. Yie naaic gaax mbuo, nqa'haav laai jiex nzunc mbuo mbuox mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, mbuo nyei fun, yie hnamv meih naaic haaix zanc? Naaic mbuo hnamv daaih naaic mv orn hnyouv. Mv dauh mienh ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, ninh cuotv seix daaih, yie gorngv setv mueiz aqv. Ninh cuotv seix daaih, ninh nyei maa bun mienh hopv ninh mingh. Yietc seix mienh oc, ninh maaih m'nqorngv-famv baengc. Ninh gorngv zoux haaix nyungc ninh, ninh hnangv nor ninh cai taux ninh ganh oc, yie mv benx longx haic fai yie mv zeiz good enough fai zoux haaix nyungc, yie nyei maa mbuo mv oix longc yie, bun mienh hopv yie. Ninh m'nqorngv-famv naaic haih zoux gong, haaix zanc cai maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei. Liuz ninh maa daic liuz ninh yaac mv jiu tong, mv caux haaix nyungc oc. Mv baac maaih hnoi naaic ninh buangh zuqc dorh jiu-baang mienh, dongh hiuv duqv ninh maa nyei mienh. Dorh jiu-baang mienh gorngv mbuox ninh, meih maa naaic hiuv duqv zoux haaix nyungc nyei. Ninh gorngv mingh gorngv daaih oc, meih maa zoux haaix nyungc bun mienh hopv meih? Weic zuqc meih maa ninh maaih m'nqorngv-famv baengc, ninh mv haih dorh meih. Zorqv mienh hopv wuov buonc gauh haih dorh meih nor, mangc daaih ninh mbuo dorh meih hlo daaih benx kuv mienh gauh longx ninh ganh. Weic zuqc ninh ganh naaic benx hnangv mbuo mienh waac, yie mv oix gorngv butv in mienh lorqc. Mv baac dongh nyungc mienh nyanc in, nyanc diuv, hopv diuv dongh nyungc mienh, ninh naaic mv benx nyei mienh, ninh bun mienh hopv naaic gauh longx. Mv baac ninh aeqv, hlo daaih yietc seix mv hiuv duqv gorngv laaic gorngv ninh maa mv hnamv ninh, mv oix ninh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv, se gorngv ninh hiuv duqv ninh maa hnangv nor, ninh nyei maengc zungv ganh nyungc nzengc, mv zuqc mingh ziex nyungc dorngx aqv. Gorngv Janx waac gorngv mingh therapy, mv zuqc mingh deix. Mv baac weic zuqc ninh hiuv duqv naaic, gox nzengc aqv, qiemx zuqc orn. Maaih camv nyei mbuo fu'jueiv gorngv, o, yie naaic daaih mv benx longx jiex nyei fu'jueiv bun yie die nyei maa, mv baac lorqc mv haiz jiex ninh mbuo gorngv yie a'hneiv ninh mbuo ni. Ninh mbuo qiemx zuqc orn nyei oc. Yie haiz yietc joux waac hnangv baac orn duqv ninh mbuo nyei maengc mingh ziex nyungc nyei. Haiz gorngv maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei hmuangv doic naaic, maaih nyungc baav ninh mbuo zoux daaih mbuo mv maaih hneiv oc. Mbuo mv maaih hneiv ninh mbuo zoux nyei sic, mv baac mbuo zuqc hnamv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo benx mbuo nyei fu'jueiv, benx ninh mbuo hmuangv doic. Naaiv aqc nyei bun mbuo sienx Yesu mienh maaih deix mienh naaic, yie mv maaih hneiv meih zoux nyei sic, yie zoux mv hnamv meih mi'aqv, mv zeiz oc. Yie hnamv meih weic zuqc meih zoux nyei dorn, zoux nyei sieqv, mv baac yie mv maaih hneiv meih zoux nyei sic. Yie gorngv mbuox meih, yie mv maaih hneiv meih zoux nyei sic. Mv baac ninh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, orn taux ninh mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh aah, mbuo oix tin-dorngh Diex gorngv naaiv longx haic nyei bou bieqc daaih. Mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo oix mbuo domh mienh gorngv naaiv longx haic nyei hmuangv doic, longx haic nyei dorn, longx haic nyei sieqv bun taux mbuo. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc orn yie mbuo nyei hnyouv. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, Ziouv nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv nyei waac laengz nyei waac, Ziouv laengz nyei waac yiem naaiv Ging-Sou orn yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Singx Lingh longc Ziouv nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv. Ih hnoi zueiz jienv naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc. Mv baac Zaangc Diex, meih hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Tov Singx Lingh ganh zaah yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, mangc gaax yie mbuo qiemx zuqc orn haaix nyungc, Zaangc Diex. Maaih deix faix-fiuv nyei sic, maaih deix yie mbuo zoux guenx mingh, yie mbuo zuqc yienc yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv orn yie mbuo, bun yie mbuo haih yienc yie mbuo nyei maengc daaih, bun yie mbuo gauh zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Maaih deix yie mbuo zoux nyei mv zeiz zuiz, mv baac mv zeiz longx jiex nyei sic yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv nyei waac orn yie mbuo, bun yie mbuo haih nyie fingv daaih, bun yie mbuo haih zoux duqv longx jiex nyungc yiem yie mbuo nyei maengc. Mv baac maaih deix yie mbuo zoux nyei doix-dekc Ziouv, dorngc Ziouv deix, Zaangc Diex, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, mv daan gorngv orn, njaaux, mborqv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv. Yaac Zaangc Diex, fih hnangv nyei, Zaangc Diex, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo haih laanh orn laanh. Ziouv nyei waac hatc nyungc hnangv nor, laanh orn laanh nyei hnyouv, weic zuqc yie mbuo sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie zieqv duqv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh zanc-zanc yie mbuo laanh qiemx zuqc laanh. Weic naaiv yie mbuo se heuc jiu-baang hmuangv doic. Hmuangv doic naaic qiemx zuqc laanh orn laanh nyei. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex. Maaih deix yie mbuo baamh mienh yie mbuo gorngv nyei waac zungv haih orn, mv baac tov Ziouv nyei waac, tov Singx Lingh longc Ziouv nyei waac orn taux ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo ganh maaih hnyouv doqc Ziouv nyei waac. Bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc hnyouv mv haih doqc wuov deix, bun ninh mbuo maaih hnyouv oix muangx Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.